बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुहतरम हजरात ngasi aikoina nainagadoribasi rozagi masailgi matangdaneba ayambana aikoi rozagi halatta taunaba thabak khara adugi thabuktu taurubana aigi rozasi kai khrabra amasung kaidribra haibagi chingnaba leiba aduga aikoigi rozana kaina kaidaba adugumlaba potlam kharadugi matangdaneba ngasi aikoina nainagadoribasi ahanbada aikoina kaudana charuba thauba jima tauruba haibadi nupiga leiminnaruba shariat ki nazarda masigi potlam ahumsi taudabasineba roza hairibasi adubu aikoina kaudana masigi thabuk ahumsi taururene rozada kaisum akaiba leiteba chabasida aikoina kaudana puk thanna charurene adu oiragasu rozada kaisum akaiba leite sitanatana rozagi halatta kayarak hanna charurene thaurene adu oiragasu kaisu akaiba leiteba ai rozagi halatta leirimi haibasi khangna masigi thabuk ahumsi tauruboi taragadi roza kairagani masigi makha tarakpada chabagi matangda masla amma kanaguma misak ama rozagi halatta charaga leireba aikoina ureba aduga aikoina khangchu khangeba mahakse rozagi halattani leiribasi aduga kaudana ni charibasena ahanba aikoina yenganeba karigumba masigi misak asi kaudana chariba misak asi roza henba matamda yamna wana henbraina karigumba yamna wana henba misak oitaragadi mana charido ningjingaroi adum thandribau chahanganeba karigumba kaudana chariba misak asi yamna kanthauba rozada karimta akaiba leitaba roza asibu yamna wadana henba ngamba misak oitaragadi magi mathakta ningjingbi haibase wajibneba ani subadana aigi isagi tinchi yochankhiba rozada kaisu akaiba leiteba aikoina roza helaga roza gi halatta tin toina sitoidana sitokbagi darkar oideba aini isagi tinchi yochanbada rozada kaisu akaiba leite karigumba aigi imanabagi natragana aigi nupigi aigi itugi tinchi aini yochankhiba oitaragadi rozada akaiba laaganeba ahum subadana aigi yadagi isi thoglene aduga aina sitokhreba adu kaisu akaiba leite rozada aduga tautabu aigi yasida thoglaiba isi tingi satta puk manungde yochan khrene adoi taragadi ikhoini yenganeba yot khriba tinnasi ina ngambra natragana tinna ngambrana ina ngamboi taragadi roza kaigene tinna ngamboi taragadi rozada kaisu akaiba leite adubu aikoi kamaina khanganeba tinna ngambra natragan ina ngambra haibesi aikoina khangadoribasi igi mahausi aigi ya manungsida fauraba adoi taragadi ina ngamgani mana yotkhibadu ina ngammagadi roza kairagani mari subadana aikoina roza gi halatta kwagumba talab kumba charurene aduga aikoina chinchu phajana ningthinungaina tenghreba adubu chin manungsida kwa talab ki asar kwa talab ki angang basi lehorene adu kaisu akaiba leite rozada manga subadana aikoina natonda yauriba posak se kanna chinghat khrene khaunau yau khat khreba aduga khaunau dagi amaka pukta su tajan khreba rozada kaisu akaiba leite taruk subada aikoina laitonda posak ama tangene aduga amaka sito khreba rozada kaisu akaiba leite aduga tawgum sung aikoina maram leitabida masigi thabuk si tawraba adui targadi rozada makruneba aduga kanagumbi nupi amagi mawase magi mapuroibasi yamna sauganba yamna isaukaganba kaisum leitaba yengjanggumbada thum walamba natragana thum henjallambada ngangbirakadaba saubirakadaba oitare adui targadi magi damakta thum tangba thumsi yarabra natragana yadribra yengnangai damakta aigi laitonchida thammaga sitokhre adui targadi kaisu akaiba leite makru su chingoi tare subadana aikoina rozagi halatta pikliba angang karigumba posak ama sairaga inbibasi makruneba aduga tautabu aikoina sairaga indaba taragadi angangsi mabuk thallaroi upai leitrena khanboi taragadi rozada makru su chingdeba nipan subadana aikoina miswak toba miswak se chahe akangbo igera achot po igera rozada kaisu akaiba leiteba mapan subadana aikoina serida chak se chaba matamda aigi ya manungsida samachit kumba nga machit kumba natragana atopa posak ama pallaga lehorene aikoina nongalage yengba matamda adugi nga machit samachit to yauraga lerammeba adui taragadi aikoina yenganeba masi aigi ya manungda pallibasi chana marudagi haibadi chana marumuk chaudaboi taragadi kaisu rozada akaiba leite adugi posak tu sito khigera natragana yochan khigera kaisu akaiba leite aduga tautabu aikoina lauthoga yengani mapansida aduga amag halaga chajan khiboi taragadi rozada akaiba laagani tara subadana rozagi halatta aikoina uju tawbu matamda chin tengba loiraba matungda chin sida isingi achotpa khara khajik asar lehobase masi yochan khibada kaisu akaiba leiteba rozada
ꯇꯔꯥꯃꯥꯊꯣꯏ ꯁꯨꯕꯗꯅ ꯑꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯅꯦꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯕꯁꯤ ꯈꯧꯕꯨꯝ ꯊꯟꯅ ꯑꯣꯒꯦꯔꯥ ꯈꯧꯕꯨꯝ ꯊꯟꯗꯅ ꯑꯣꯒꯦꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯑꯣꯔꯛꯑꯒꯗꯤ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯣꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯅꯤꯡꯉꯕ ꯃꯇꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯣꯅꯉꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤ ꯈꯧꯅꯥꯎ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯔꯛꯑꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯠꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯔꯥꯅꯤꯊꯣꯏ ꯁꯨꯕꯗꯅ ꯏꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯏ ꯄꯤꯕꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯈꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯆꯥꯖꯟꯒꯗꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯔꯣꯖꯥ ꯀꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯒꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛ ꯄꯤꯁꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯤ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯔꯤꯃꯇꯤꯛ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯦꯕ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯦꯕ ꯇꯔꯥꯍꯨꯝꯗꯣꯏ ꯁꯨꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯟꯖꯦꯛꯁꯟꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯞꯄ ꯕꯤꯟ ꯀꯥꯞꯄ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯗ꯭ꯔꯤꯞ ꯌꯥꯟꯕ ꯒ꯭ꯂꯨꯀꯣꯁ ꯌꯥꯟꯕ ꯁꯤꯁꯨ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯔꯥꯃꯔꯤ ꯁꯨꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯣꯠꯁꯛꯀꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯨꯕ ꯁꯤ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯂꯧꯕ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯁꯨ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯔꯥꯒ ꯃꯉꯥ ꯁꯨꯕꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯆꯈꯥꯎ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯈꯥꯎꯗꯨ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯅꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦꯅ ꯄꯥꯏꯞ ꯑꯃ ꯈꯧꯅꯥꯎꯒꯤ ꯖꯔꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯊꯤꯟꯖꯜꯂꯒ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯔꯦ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯞꯀꯤ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯕꯁꯤꯁꯨ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯏꯞꯇꯨꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯄꯥꯏꯞꯇꯨ ꯅꯥꯟꯅꯉꯥꯏꯅꯤꯅ ꯊꯥꯎꯒꯨꯝꯕ ꯇꯩꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒꯅꯤ ꯇꯔꯥꯒ ꯇꯔꯨꯛ ꯁꯨꯕꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯧꯅꯥꯎꯁꯤꯗ ꯆꯤꯟꯒꯤ ꯖꯔꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯀꯥꯡꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯌꯤꯡꯒꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯔꯥꯒ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯨꯕꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯑꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯧꯅꯥꯎꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯑꯒ ꯆꯪꯈꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯔꯥꯒ ꯅꯤꯄꯥꯟ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯔꯣꯖꯥꯒꯤ ꯍꯂꯠꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯏꯪꯊꯅꯉꯥꯏꯒꯤꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯔꯨꯃꯥꯜꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯆꯣꯠꯊꯣꯛꯑꯒ ꯐꯗꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯆꯣꯠꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯥꯏꯒꯨꯝꯕꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯏꯪꯊꯅꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯔꯥꯃꯥꯄꯟ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯦꯀꯞ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯁꯤ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯆꯤꯟꯗ ꯂꯤꯁꯇꯤꯛ ꯇꯩꯕ ꯂꯣꯁꯟ ꯇꯩꯕ ꯃꯥꯏꯗ ꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯃꯦꯀꯞ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯦꯀꯞꯀꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯆꯤꯟꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯦꯀꯞ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯛꯀꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯋꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯛꯇ ꯃꯦꯀꯞ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯔꯤꯌꯠꯅ ꯃꯦꯀꯞ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯏꯖꯥꯖꯠ ꯄꯤꯗꯦ ꯀꯨꯟ ꯁꯨꯕꯗ ꯔꯣꯖꯥꯒꯤ ꯍꯂꯠꯇ ꯁꯨꯔꯃꯥ ꯇꯩꯕ ꯃꯤꯠꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯄ ꯊꯥꯎ ꯇꯩꯕ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯇꯩꯕ ꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯨꯟꯃꯥꯊꯣꯏ ꯁꯨꯕꯗ ꯔꯣꯖꯥꯒꯤ ꯍꯂꯠꯇ ꯃꯪ ꯊꯤꯔꯨꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯔꯣꯖꯥꯒꯤ ꯍꯂꯠꯇ ꯃꯖꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯗꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯁꯨ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯪ ꯊꯤꯕꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯔꯣꯖꯥꯒꯤ ꯍꯂꯠꯇ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯃꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯔꯣꯖꯥ ꯀꯥꯏꯒꯅꯦꯕ ꯃꯖꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯋꯥꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯩꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯕ ꯃꯖꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯥꯏꯕꯨ ꯀꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯨꯟꯃꯥꯊꯣꯏ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯥꯄꯥꯀꯤꯒꯤ ꯍꯂꯠꯇ ꯑꯌꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯨꯕꯁꯤ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯁꯦꯍꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯦ ꯏꯔꯨꯖꯗꯕꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯍꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯁꯨꯜꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯀꯨꯟꯅꯤꯊꯣꯏ ꯁꯨꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯒꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯄꯥꯏꯜꯁ ꯊꯨꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯤ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯂꯥ ꯑꯃ ꯔꯣꯖꯥꯒꯤ ꯍꯂꯠꯇ ꯏꯁꯇꯤꯍꯥꯖꯥꯒꯤ ꯏ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯥꯗ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯂꯥꯛꯄ ꯊꯥꯗ ꯏ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯔꯣꯖꯥ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥꯒꯤ ꯏ ꯊꯥꯒꯤ ꯄꯦꯔꯦꯠꯁꯤꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯏꯁꯇꯤꯍꯥꯖꯥꯒꯤ ꯏ ꯑꯅ ꯂꯩꯔꯤꯑꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯏ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯁꯤ ꯔꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯇꯤꯍꯥꯖꯥꯒꯤ ꯏ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯇꯦꯟꯇꯛꯄ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯄꯤꯒꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯦꯁ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯊꯥꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤ ꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯃꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯒꯅꯦꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤ ꯃꯦꯁꯀꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯁꯇꯤꯍꯥꯖꯥꯒꯤꯔꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯦꯁꯇꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ
तरुकनी तरानी लांथोखरबा अदुई तारगदी मसिगी ई असि इस्तिहाजागिनी मागी सुमनखकी नुमित तरुकनी दु खक्तंग लौगनेब नुमित तरुकनी गी अहेन बसिंगदु लोइनमक रोजासु इखोय काजा तौगनी अदुगा नमाज सोंद्रिसिंगदुसु काजा तौगनेब अदुगा मागी मेस की नुमित तरुकनी सिसु काजा तौगनेब अदुगा करिगुंबा कनागुंबी नुपी अमगी नुमित तरुकनी लाकपसिदगी हेन अमक लाएने महाकसु गाइगनेब नुमित तरानी गी मरकसिदा लेपख्रेने अदुई तारगदी अदुगी मेस तो अदुगी ईदु मेस की मनुंगदा चलहल्लगनेब अदुगी ईदु इस्तिहाजागी ई नत्तेब मेस की ई नेब अदु अइना खनगदोरिबसी अइगी मतम चेंज ओइखरे अइगी नुमित चेंज ओइखिबगिनेना खल्लगा नुमित तरुकनीदगी हेंगतखिबा नुमित तरेतनी नत्रगा नुमित निपाननी नुमित मापन्नी फौगी मागी मेस की जमाना दुदा नमासु सोलोय अदुगा नमाज की काजासु तौरोय अदुगा रोजागिदी कोई चाहिए मदा सुमनखकी था अमखक्ता लाकपनिना कोना अखोइना रोजागी थासे लोइरबा मतुंगदा काजा तौगनेब मसी तेंतकपा अखोइ मयामना खंगदबा याद्रबा अदुगुमलबा रोजागी मसले मसाइल खरसिंगदुनी मसिगी पोलम खरस अखोइना चिंफा पुरगदी खंगगदी अखोइदा चिंगनबसु लेतरे अखोइना रोजादु थमोइ सेंगना मपुंग फाना हेनबा ngamnangaisu hotnaba yaraganeba अखोइना मसिगी पोलम खरसे खंगलगदी अतोपा मीना हंगकपा मतमदसु अखोइना लाइना खुंबा यारे करिगुंबा मसिगी मरकसिंगसिदा अखोइगी मरकता ज्ञान तादबा खर खजिक यावबसिंगदुदी अखोइगी अनकपा अदुगुमलबा उलमाई किराम सिंह मौलाना सिंह इमाम सिंह अखोइगी मियाजी सिंगा तानागदबने अल्लाह ताला ना अखोइ पुन्नमकपु रोजागी हालत सिदा अदुगुमलबा फत्तबा अल्लाह अमसुंग रसूलना यादबा थबुक कयादगी मकरू ओइबा थबुक कयादगी हिफाजत तौबीरगा अल्लाहना अखोइ पुन्नमकी रोजा सिबु मपुंग फाना हेनबा ngambagi तौफिक पिनबिबुइसन।